Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, naef saqdaq gar mr-eu garkawv mae. Naef Saqdaq gar mr-eu ghaq yawtsaq yawdawr jeq mr-eu maqngeur-a. Jarlif lafkhoer Jarlif tiqjeq-aer maeq nar, tiqjeq-aer ymq-awr gar tiqjeq-aer mr-eu mae. Mr-eu shar-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu mae laer ghaq bif-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr ghaq bif-eu mae. Shiqshaq jir paw bi lur bi caer gha-eu jeq ymq-eu mae. Bi guv bi gav-eu jeq ymq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer lof-aer khawf, lavdur geuf dur nya-eu mae. Yanrdawq khofdawq-anr hawr-eu yanroer-anr taqhuiq-eu mae. Naef Saqdaq gar aqjox-aer mr-awr, aqjox-aer maeq-eu nga laer aernar, mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq ya-eu mae laer maeq-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aer-eu, mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq mr ya nya-eu maqngeur-a laer, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Narhaq sher, kakhof-eu jeq-aq, mr-awr shar-awr mr ya nya-eu maqngeur-a. Jan-eu baqdanae ya nya-eu mae. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae jan-eu lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya nya mae. Aqdui yawqha baqdanae maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-awr ya-eu baqdanae maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya-a. Tsawrhaq tiq ghaq yanrdawq khofdawq-anr mrcaw-euq mirnae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae taef-aer pyeuflar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Aqduimaf khawf, yanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu mirnae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-aer, Kali-anr jan-eu mirnae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yanrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Khoermirnae, yanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu gar maqtaf ni, jan-eu baqdanae taef-aer bimr shawr-euq tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer ngamaf shawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr baqdanae ya-euq ngeur law nar, mr-eu shar-eu jeq-anr maqtaf-a. Mr-eu shar-eu jeq-anr taf-eu law nar, guiqlanq yawdzanr maqpar ngeur mae. Aerkhawf, mr-eu shar-eu jeq baqdanae ngeur law nar, guiqlanq yawdzanr-anr maqtaf-a. Guiqlanq yawdzanr-anr taf-eu law nar, mr-eu shar-eu jeq maqpar ngeur mae. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 28, 29, Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 28, 29 lafkhoer, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr ngamaf Miqyaer-euq gar mr-eu laer sawr nya paq-aer, aqjeq jeq yamr ta laer, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawmaf Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq-anr jan-eu-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq naef Saqdaq-aq, maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Jarlif tiqjeq maeq nar, tiqjeq mr-awr tiqjeq maeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, sanqbof khoerdmq-anr lafkhoer boftaq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq heudeuq-anr yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yanrnya larni ngar heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq na, sanqbof heudmq-eu lafkhoer boftaq-euq taf-aer dawqlanq nar, Miqyaer aqyawf-anr sanqbof heudmq-eu lafkhoer boftaq-euq taf-aer khaeqlanq khavlanq naeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nawmaf-anr kur-euq Miqyaer-anr nawmaf yawawr laf-aer byaerdzae-awr, guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr khageuf-eu mirnae, ngar yanqdui dui ler nya. Aqdir aernar, guiqlanq dawq yawqdawq yawq maqjav-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf-anr yawbanq yawlanr-aer bipyeuf ir-awr, Kali-euq guiqlanq dawq-anr yurpyawv mawf-euq mae. Ngamaf maqaer, mq-anr nae oe-euq ghaqkhaer deuq maqkaq, ngamaf nae nawmaf-anr maeqnaeq dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu jeq maeq nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Ngamaf nae aer dzeur-euq lof-aer nymq-mr ngar tiqpov paraer ma. Tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf nae khageuf dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq maeqlar nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq narhaq-eu, naef-eu dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf taef-a. Yawmuiq janrgeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yasiq nuisiq-aq, smrpuiv ner-awr caeqka taq-euq mae. Miqyaq taqsheuq, smrmir taqir laer aqyawfmaf aer-awr, khoerjeq heujeq maqdzaq ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-anr jan-awr siqnya-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr dzaq nar, dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Miqyaer-anr jaceuq-awr dzaq nar, maqdzaq khmq-eu jar aqjeq par jav ta. Maqdzaq khmq-eu jar laer aqjeq par sheuq te. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq hawr-eu guiqlanq shardawq baqdanae dawqtawvluf muiqlar shawrlar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aermawf-eu-aq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq lawrnaeq-eu khoer-aq, naef-anr lawrnaeq-eu mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr naef naeq-aer cawq maqbi cawqtaf mawf nya-a. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq khmqmaq-anr dawr nar, naef-euq khmqmaq-anr maqdawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yasiq nuisiq-eu lafkhoer tiqjeq-iq maqnarhaq tserni, laef-anr khardaq anqtaq-euq shaqjir yeurdzaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1-anr hawsher. Maqjan-eu tsawrhaq tiq ghaq nar, nawmaf-anr khawq kurdzaq ngae, nawmaf irmawf nar, ir-awr dzaq-ir-awq. Khawqjeq khoertav khar ciqdav laf-eu yawqjeq navluf tiqjeq-iq maqnarhaq tserni, yawqjeq navluf dzaq-awq. Aerkhawf, nymrsanr paeqyaq maqaer, aqcawq tiq ghaq nav maqaer, heu-aq, naef-anr lawrnaeq dzeur-euq jar-a laer aernar, aqcawq sanqtiq tiq khar taqbi ya, taqdzaq yanr-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsaq-eu canr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqnarhaq nanr-eu aryamq keuvle taef-a. Aqyawfmaf narhaq mawf-eu jeq taef-aer narhaq-awr, yawqha-euq nuima-anr tsaqni maeq-eu tsov-eu saqlaq ghawqmya ghaq pov uqtaq taef-a. Khoer uqtaf, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-eu dawq-anr maqnarhaq ni, yawqpaw yawq ghawqpyawr-awr, dawqmawq dawq oer taef-aer narhaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, naef saqdaq Jarlif lafkhoer tiqjeq maeq nar, tiqjeq-aer maeq-awr tiqjeq-aer mr-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr ghaq bif-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24, yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr byaer nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Maqngeur nar, tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer-eu, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae laer aernaeq-eu mae. Naef saqdaq Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser, tsawrhaqzaq tsawrhaqzaq deuq-euq dawq-anr bi narhaq ni ghaq bif-eu mae. Teumirnae Beqtuvluv aer-eu, Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrdo-anr lavsaef nya-eu khawf, khoertaf-aer tiqjeq-iq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsurghaq-anr guv paq-aer ghae nga laer, ngar nawmaf-anr par maeqnaeq nya. Lavsaef-awr siqbuir lanma-anr bianr nya-eu aryaq jav-eu ghaq-anr guv-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-anr guv-awq. Aqyawf laer aer-eu ghaq aqsurghaq-a? Miqyaer mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, naef saqdaq tsawrhaqzaq bi coq-ir bi cawv-ir ni, shiqshaq jir paw byawq gha lur gha caer gha-eu jeq ymq-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 6, yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, byawq gha lur gha-eu caer gha gar gaq-eu miqcoeq miqma daefluf khawf shir-euq gar dur mae laer aer-eu mae. Jeurlar ngae aqdui khawf, aqdzawq argan gan-awr aerdawq maqnar haq-eu uqtaf, maershuir-anr tawvler-awr, nuikhanr khawr-eu lur gha caer gha-eu ghawqmya jeq-eu zaqkhav geuf-eu hawr-eu muir-eu myavnav-eu lafkhoer daef-awr, aqcawq aqdui-anr byae-eu uqtaf, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-anr byae-euq mae. Aerkhawf, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu aqyawf gaq-eu jeq bimawr naeqlaf ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui tsaq-eu dawr-eu jeq mr-euq mirnae maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer lavshuif-eu jeq hawr-eu daefpov daefpar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr-eu jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni saevdav lef-eu mae. Aqdui aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq khar ya-eu aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqyawf aqdui-anr aq jov-aer bibuq-ir-eu hawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar ngae nan keuvni aq jov-aer yarkhaq lanr taq-eu nga laer Sanqpaq Miqyaer siqnya luf mae. Aqcawq-anr navmaqtser aryaq-euq uqmov maqjawr mawf-aer, jawflaf ni ghae-eu shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan-anr caw tae-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, nuima huiq-awr yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf-eu mae. Aqyawfmaf khanqsaer jav-eu deuq-anr khawf maqguv ni dawqdoer ngaeqpeuq aer peuq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq heudeuq-aq, nyaef-awr bi lavcawv-eu gharduq daef-eu maqshar noeq nya-eu bawrtsanq jeqzaq, yawghae-anr dur-awr, yawqha maqghov shaw nya-eu jeq-anr yawdoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq yawdoer yawcawv baqdanae yacawv-ir jir taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr nawmaf mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer maqjawr-a. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-anr yawf sheu-awr, aqyawf-euq lafkhoer nae pyeufdov lar-awr nae myawfluf-eu mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui naef Saqdaq-euq maershuir murjur-anr yayanr mae. Ngaq jeq tiqjeq, naef Saqdaq-aq, biguv-eu jeq ymq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, naef Saqdaq lavguv-eu jeq ymq-eu gar maqya guv-a. Nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu naef Saqdaq navmaqtser baoq huiqdzaeq-awr ghaqkhav dzaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Saqdaq gar mr-eu Jarlif tiqjeq maeqnar, tiqjeq mr-awr tsawrhaq-anr lavcawv-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Muiq-yaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siqyoeq deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor. Siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq yarduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq yarduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghanq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor. Siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coer laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghanq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor. Siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coer laeq de. Taq coer laeq de. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq-oe deuq bi daef bi gorlar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.